Ano ba yung mamon? Man, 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 man. Paano yung Paano nga ba, paano nga ba, paano nga ba, paano nga ba? Paano nga ba, paano nga ba? Eto na, ganito ba, paano ba, paano ba? Eto na, eto na, eto na, eto na. Paano nga ba, paano nga ba, paano nga ba, paano nga ba? Ano nga ba, paano nga ba, eto na, ganito ba, paano ba, paano ba, eto na, eto na, eto na, eto na. Paano nga ba, paano nga ba, paano nga ba, paano nga ba, ano nga ba, paano nga ba, eto na, ganito ba, paano ba, paano ba, eto na, eto na, eto na, eto na. Paano nga ba, paano nga ba, paano nga ba, paano nga ba, ano nga ba, paano nga ba, eto na, ganito ba, paano ba, paano ba, eto na, eto na, eto na, eto na. Paano nga ba, paano nga ba, paano nga ba, paano nga ba, ano nga ba, paano nga ba, eto na, ganito ba, paano ba, paano ba, eto na, eto na, eto na, eto na. Paano nga ba, paano nga ba, paano nga ba, paano nga ba, ano nga ba, paano nga ba, eto na, ganito ba, paano ba, paano ba, eto na, eto na, eto na, eto na. Paano nga ba, paano nga ba, paano nga ba, paano nga ba, ano nga ba, paano nga ba, eto na, ganito ba, paano ba, paano ba, eto na, eto na, eto na, eto na. Paano nga ba, paano nga ba, paano nga ba, paano nga ba, ano nga ba, paano nga ba, eto na, ganito ba, paano ba, paano ba, eto na, eto na, eto na, eto na. Paano nga ba, paano nga ba, paano nga ba, paano nga ba, ano nga ba, paano nga ba, eto na, ganito ba, paano.